الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Sura Bakarar ayat nombor óilde 175 ar de 76. Tóile yar agor ayator mazé Yuhudir ulama ókkole asmani kitab Touratore ar Isair ulama ókkole asmani kitab Injilore bodoli sodoliyore awamor mazé pec goittó. Allar bas hókum mithái dito, manúicor monca mutabek hodin tarár torfóttu lekíyore Allar torfóttu kitab híin aén hoiyóre maincóre boyan goittó. Ziínottún tarár moksód kessú duniyai hama, pablik razi óile nizor faida ó, tóile nizor kessú faida hama. Ziínor silsila e foijjonto baki asé. Fatiyar name, hótom forar name, Buhári, hótme Buhárir name, aró bout dhoilla manos gorár name, aró bout dhoilla sis ókkol asé. Tóile iín óilde Yuhudi ar de Isair silsila. Tá Allah 175 nomboror ayator mazé manúic iínolla buli taajjub zahér gorér. Yar agor ayator mazé zeén niki hoiyé, manúic iíne feçot mazé oin bóredde, yáni ítara jahannomi en hoddúa. Allah tarár loiyóre rahámotor mata no matibóu keyamotor din. Ar endilla gumráire ektiyar goijjé dé manúic iínoré pakó nogoríbou Allaye. Tarár dilor mazé gondogi, napaki tái zaibóu goi, gumrái tái zaibóu goi. Toi ayator mazé hoódde, أولئك الذين, manúic iín uínuwa, اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة. Hedayotor bodolat mazé ítara gumráire ektiyar goijjé. Ar mogfirat, Allar torfóttu maf gorí dibou dé yíanor bodolat mazé azaboré ektiyar goijjé ítara. Allah Rahmánur Rahím, maf goróiya. Hon torikat mazé Allaye maf goríbou dé torika yíanoré torok gorí cúçi di, azafor torikaré ektiyar goijjé, hon torika loiyóre zindegi guzaillé Allar azab óibou dé yíanoré ektiyar goijjé ítara. Te, فما أصبرهم على النار. Fama, ma ibáre kolimaye taajjub en hoó giyé. Taajjufor hotá keén, hondilla sobor itarár, oinor uore hondilla sobor gorér itará yá. Mane manúic iín pakka jahannomi. Tóile ítara hedayotor bodolat gumrái, mogfirotor bodolat azaboré ektiyar goijjé, mani tará hondilla gorí oinot furibálla toiyar óiye dé yá. Keén jurat, keén himmot tarár, bicí taajjufor hotá naiya. Oinot furibálla keén manúic toiyar ó, oinot furar uore keéne manúice sobor goré. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق. Iín e hotálla yá. Becók Allaye kitaboré hókkor sáñte nazel goijjé. Allah ziín nazel goijjé, Allar hukum, ahkam, iín hók. Tóile Allar hók iínoré bad di, íinoré cúçi di, íinor bodolar mazé nizor monca golai diyé dé, yián óilde hókkor uottú bateloré torji diyé dé ítara. Tóile hókkor uottú bateloré zettór mazé torji diyé, ektiyar goijjé bateloré, en óile goiyá ítara jahannamor oinot furar uore sobor goijjé fán. وإن الذين اختلفوا في الكتاب. Ar becók manúic íin uúnwa zetará ektelaf goijjé kitabor mazé. Kitab mani Allah pake zominot mazé poigambor ólor zoriya sairgúa kitab nazel goijjé. Ar bakigúnoré sóhifa buli hoó, sairgúa kitab, Tourat, Injil, Zobur, Kuran, e sairgúa. Tóile Yuhúdi Isai ókkole Tourat adde Zoburot mazé ektelaf goijjé, yáni Allaye zendilla nazel goijjé endilla no raké, yar kélaf gorí félaiyé. Yahá tok ke Kuran Córifot mazé uddúa baás kiyé endilla kucíc goijjé, lekin Allar torfóttu hefazotor wada asé hísabe Kuran zendilla nazel óil, endilla mahfúz asé borabor. Kuran Córifor mutallek uggúa hórof zodi bec kom ó, ekkán hotá zodi bec kom ó, guñça duniyair musolmanor kún gorom ói zagói. Yar agor asmani kitab íinoré Allah hefazot goríbou buli hoiyóre geranti no lo. Kuran Córiforé geranti loiyé, cúnke Kuranor ek ek ayator mazé agor asmani kitabor hotá bekkún golaiyá asé de endilla uddúa asé. Ji. Tóile íba ahéri kitab, ahéri poigamboror uore nazel óiye. E kitab íbare mahfúz gorón Allaye zoruri buijjé, étolla nize zimmadari loi Tourator háfez, Injilor háfez, Zoburor háfez fúna no za, Kuran Córifor háfez korur korur asé, házar no korur. Ji. E foijjonto duniyair mazé. Ziínor zoriya Allah Kuran Córiforé hefazot goijjé. Tóile e Kuran ibáre honikiyé zodi Kuran ibát ektelaf goittó saileyó, bodoilto saileyó, bodol óiya bodoli zagói, kintu Kuran no bodole. Accá, لفي شقاق بعيد. Ítara zidor zoriya bicí duré zaiyóre foijjé goi. Ín tará zid goríyore goijjé dé ham. Ji. Toi zid gorá hoó de kiyóre? Zid gorát mazé no zana adde no buzá nái. Zid hoó de ín buzíyore adde zaniyóre goré dé. Tóile لفي شقاق بعيد. Ítara zorur hámaha zidot mazé fori duré zaiyóre foijjé goi ítara. Yíantu buzá zadde ítara zane beggín. Allar torfóttu hók honnín, tarár torfóttu miyái deddín batel hoddúr. Yíanor fakka elóm taráttu asé. Zani baade yó taráttu ekkán zidor madda aiccé, ziyánot hásot miyaiya asé. Cúnke nobi Ismail alaihissalamor hándanottu ká ailó, añárar hándanottu ká nuailó, añárar nobir hándan en hoiyére eggúa taráttu zolitó Yuhúdi ólottu hás gorí. Ji. Yuhúdi óle nizoré Allar zominor behétor mohluk en buzé. Ahérot hoddé inó tarálla en buzé, ziínor ayat yar age guzoijjé. Tóile ítara zettór mazé dhairek noó de hotá ekkán ói buijjé, Allar fáisala taráttu ná haçé gom noó lage. Ei hísabe taráttu zid gorá hoddé yían honó hotá noó. Tóile zid goijjé, zid goríyore tará duré fori giyé goi dé, tará nizoré jahannamot zolibólla sobor goróinna banaiyé, ziyánot mazé Allah pake taajjufor kolima zahér goijjé, فما أصبرهم على النار. Ítarar sobor hondilla taajjufor hotá yá. E ze ítara ooinot mazé zolibar uore sobor gorí boói táikke. Toi Allar kitaboré cúri diyé dé koum, ibá murda koum, cahe zendilla elóm táibo tók goi, zendilla hándan adde tuañ gorí táibo tók goi, Allar kitab loi taalluk nái mani, ibá batini toror uore koum murda ói giyé goi.